mugabo inaha yanje ni ndende sinohama ndayihereza ngaha ngira ngo nzoronka akaryo ko kuza kuyivuga mu buryo buramvuye. Ego ngerageze rero gucagagura nkuko nari nabivuze kare igituma uyu munsi ari umunsi ukomeye kuri jewe no ku muryango wanje. Ubu dufise umwana afise autisme, umwana yitwa Kaylin Mahoro. Ego yaronse iyo diagnostic afise imyaka 2 n'igice, mugabo twatanguye kwikeka ko ayifise afise nk'umwaka 1 n'igice. Bakunzi ba Axia Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu twese, ukwemera kuvyara ubuzima. Aho muri hose turabipfurije amahoro y'Imana. Kuri Axia Vibes TV ni iteka ryacu twese. Iyo twese rero irimwo vyinshi, ariko cane cane ikabamwo benshi. Iteka ryacu twese, abato, abakuze, abasaza, abavutse ugutandukanye nuko tumenyereye, gushika naho tubura amajambo twobivugamo. Iteka ryacu twese. Mukanya mugira muce mutegera igituma ndabaramukije nayo majambo. Reka sintebe nakire umutumire acagira ko abidondore ko sibwo bwa mbere ashitse hano mu kigo ca Axia Vibes TV. Kaze mutumire, wisange, ni muhira, uramutse abakunzi ba Axia Vibes TV, bakubona imbona nkubone, kuko ubuheruka bumvise akajwi kwi telefone, barabona n'agafoto. Uyu munsi mu Gifaransa tuvuga tuti ni en chair et en os. Reka twumve ko ari wewe neza. Ego ndashobora kubabwira ko ari we wa wundi ari kwi telefone. Kaze. Ego cyane, murakoze kumpa ikaze kuri kino cicaro ca Axia Vibes TV. Nitwa Benita Mahoro, ndubatse, nkaba mfise n'abana 2. Nkuko mwabivuze, narashoboye kuba kumwe namwe kwi telefone mu kiganiro haciye amezi makeyi. Ego uno munsi Imana yadushoboje ndaba kucicaro en chair et en os. Ego murakoze cyane. Ego ubu uri live, barakubona. Ego Benita Mahoro, kumbura batari babonye ico kiganiro mu buhinga bw'ivyuma bazoducishirizamwo amajwi makeyi. Wibutse canke umenyeshe ko tuguma turonka abanywanyi bashasha. Nizera yuko amaza yawe muri Axia Vibes TV aza gutuma tugwiza kabiri abanywanyi twari dusanganye. Ko namaze kubona ku mbuga zawe, je ndi mu follower wawe, ndamaze kubona ko baba followinga mwebwe na Sugar. Kandi ntaco wamuvuze, wavuze gusa ati nduba gashika ko ako kantu uvuge naho mubaye. Ego cyane, nabitse ko nubatse na Frank Mahoro, batazira Neto. Nkaba nita Sugar. Voilà. Ako kari consacré muhira. Mbe Sugar ni sukari. Ego ni sukari. Okay. Donc ni sukari yawe. Turamuramukije isukari ya Benidi. Ego ya biraryoshe hagati yabubatse kugira utu nickname. Ego biratuma urukundo buryoha. Ego cyane. Ego rero gatoyi tubwire ico wibuka ku kubaka kwanyu Beni. Byagenze gute? Byabereye hehe? Indoto zawe zari izahe? Ashara cigihe kininiya. Mumaze imyaka ingahe? Twubatse mu 2008. 2008. Imyaka 17 twubatse Kristo. Mubatse maze imyaka 5 ndonso natwe mu busaserodoti. Ego byari bimeze gute?
byari bihimbaye. Mm. Frank yaje muri iki gihugu imbere yanje ca Suède, Ego. mugabo twari twatanguranye urugendo hamwe Ego. imbere yuko azino. Kandi urugendo rwoba rwatanguriye muri Saint Joseph, ego cane. niho regard ya mbere, niho les regards se sont croisés. Ego niko twabivuga. Ego. Yambonye ubwa mbere muri Saint Joseph, nagiye kumumenya haciye igihe. Ego cyane. Ego hanyuma rero twubaka mu 2008, hanyuma mbona kuzino rero haciye amezi makeyi mu 2009. Mubatsi. Ego. Mu gihe wubaka, indoto zawe zari izahega Benita? Ninjiye mu rugo nari nkiri muto, ko navuga twubatse mfise imyaka 25, mvuga nkiri muto ndavye kumbure abubaka muri iki gihugu. Ego. Mugabo mu gihugu c'iwacu 25 ni benshi wari ugeze aho Nari twari ngeze. dutanguye no kwibaza ibibazo. Ego. Benita guma ibiki? Ego cyane. Mugabo urumva indoto zanje ni nk'indoto z'abandi bose, abigeme binjiye urugo, ni kubaka, ni guhezagirwa n'Imana tukaronka ibibondo. Ego. Ego tukabi ibibondo bikomeye. Sinibaze yuko umuntu yinjira mu rugo avuga ati nzoronka ikibondo gifise kumbure ubumuga n'ubu. Ego. Wewe uba ninjiye mfise iyo Indoto indoto yo gutanga ubuzima. ubuzima. Ego, kandi dushimira Imana, iyo ndoto Ego yararangutse. cyane. Uyu munsi mufise abana bangahe? Uyu munsi dufise abana 2 b'abakobwa. Ego, wo bwira abakurikirana Action Vibes TV, wodondora abo bana kugira nibababona ahantu bazomenye ko ari abana bo kwa Mahoro Frank na Mahoro Benita. Umwana wacu wa mbere yitwa Kendra Mahoro. Kendra Mahoro. Ego. Turamuramukije Kendra. Hey Kendra. Azokwiza ku munsi w'ejo imyaka 11. Ego cyane. Kendra tuzomugarukako, ariko aragenda agana imyaka 18, ariko aritegura ni confirmation. Reka tugaruke kuri uyo ejo azokwiza imyaka 11, twizera ko mu buhinga bw'ivyuma bazodufasha ejo tugahimbaza imyaka 11 ya Kaylin. Bakunzi Action Vibes TV, hano mwahumvise turi kuri Action Vibes TV. Jewe ni Patiri Inyase nkuru nziza, umutumire wacu ni Mahoro Benita, umupfasoni wa Mahoro Frank, hano mu gihugu ca Suède, mu gisagara ca Lindesbury, paroisse ya Saint-Eskil. Turamukije Patiri Mathias arongoye iyo paroisse. None ga Benita, ku bakunzi ba Action Vibes TV, hari abakurikirana ikiganiro ca mbere, ariko nakubwiye kandi na wewe usanzwe uri mu bakunzi bayo, urabona ko abakunzi babandanya bongerekana. Kaylin ninde? Kaylin ni umwana w'umukobwa, nk'uko nabivuze, ari mu kwiza imyaka 11. Yavutse nk'abandi bana bose. Ego. Cyanibuka akaririmbo ka B-Face, yari nk'abandi. Ego. Yari nk'abandi. Ivuka ryiwe harabaye agakomplication gatoyi, mugabo twatashe byameze neza. Kuko yari yanyoye amazi menshi, ari mu nda. Bagize par césarienne kubera ingorane nari nagize kuri 15 bwa mbere. Ego. Hanyuma rero yanyoye amazi menshi, avutse ntiyarira. Babona kumutwara, baragerageza kubimukuramo. Je nagiye kumubona inyuma y'amasaha atari make. Ego. Mugabo twatashe ameze neza, nk'abandi bana, gushika ku mwaka n'igice. Mwaka n'igice. Ameze neza, ataco mubona gitandukanye n'abandi bana. Oya, yari umwana atekereza. Ego. Atekereza cyane, afungura, yaravyibushe cyane ndavyibuka. Ego.
ntiyahazwa no konswa gusa kuko naramuha n'ayandi mata yarafungura yarameze neza umugabo yari umwana atekereza yarafungura agaca asinzira konzi papa wiwe adafungura cane ibintu vyo gufungura yari yabikuye kwa nibaza ko rivuka mama wiwe yego cyane nivyo rimwe ndakona muri town comutse ntiwipunje oya nukuri kubifungura bihari ego hanyuma rero inyuma y'umwaka umwe n'igice muca muronka inkuru yayo inyuma y'umwaka umwe n'igice yari yatanguye no kugenda ku ishure muri creche ubu ni Bujumbura ziriko ziragwira cane mu bisagara bitari bike vy'i Burundi ego ishuri ryo kwimenyereza ku bana bakiri bagise imyaka mike cane ego cane kubera muri iki gihugu cino uragumana n'umwana uvyifuza gushika ku mwaka ushaka gusubira ku kazi donc urashaka kumutwara muri creche afise umwaka ego aratangura rero kugenda muri creche mugabo yagiye acavura ataratangura gutambuka ego hanyuma no kuvuga urumva ntiyavuga ego mugayi yari umwana yitekereza nyene yigendera kw'ishuri atangorana rero akwijiye umwaka n'igice hariho ibimenyetso bimwe bimwe tukabona umengo ntibijanye n'abana bangana kuko umuhamagaye kumbure ushaka kumubwira nk'ikintu Kaylin rabiki urabona ko atakwitayeho atariko arakumviriza ego muri ca kiyago umuvyeyi agirirana n'umwana ko yari n'umwana agira kabiri wari wararonse Kendra hari utwari umaze kumenyera ego tumaze kumenyera kandi nayo imaze kubona yuko arafise ukuntu naho yibabaza aterekana yuko yababaye kundi mwana utemvye urashobora kurira muga Kaylin warabona yuko akomeza atababara co kimwe ego donc aribandaniriza yirutse agatemba umengo ntacabaye hanyuma hakaba n'ibindi yuko ari mu bandi bana ugiye nko kumutora ku ishure yaba ariko yikinana wenyene n'utuntu twiwe akikinana wenyene ntiyitaho abandi bana ico novuga ca interaction n'abandi bana ntaco yagira yaba mu bujenyene muri solitude akaba mw'isi yiwe wenyene kandi amerewe neza ego aho onye nashaka kuhashimangira ko tubitandukanye n'umwana afise amasoni atinya kuja mu bandi bana kandi nta masoni afise yaba yumva amerewe neza ariko arikinana yumva ako kamaro ko kuja kuba mu bandi tumaze kubona rero ibintu nk'ivyo naho twatanguye kwibaza none hari ikintu kitagenda muri no kwita dispensaire twaragendayo bakagira amakontrole bakaraba uko umwana agenda arakura turabibashikiriza turababwira ibyo twibaza ameze yerekana ibi n'ibi mubyo mubivuze kwiki kandi ico gihe ntiyavuga yari afise ico twita trouble du langage ntiyashobora kuvuga ntiyasohora amajambo hanyuma rero baratubwira ati umwana aracari mutoyi kuko hariho abana bashobora kugira trouble du langage mugabo badafise ikibazo ca autisme bacavuga ati reka turindira kuza imyaka 3 niho tuzosubira tukaraba naho turarindira mugahaciye amezi makeyi acazana iyindi comportement yindi tutamenyereye iyindi nyifato ashavuye adatahuwe agashitangura kwikubita akijya akikubita ku ruhome aho rero niho twabonye yuko hari ibitameze neza kandi tukumva yuko dukeneye ko badufasha yego cyane bakunzi ba Action Vibes TV iteka ryacu twese ukwemera kuvyara ubuzima
burya iyo uvuze amajambo aregeranya ibintu, ariko iyo amajambo yatwaye mu buzima kiraba igitsitaza. Iteka ryacu twese n'akantu wumva umengo kararyoshe, ariko waragize ubugeni ukubaka, ufise indoto zo gutanga ubuzima, ukwibaruka umwana umwaka umwe n'igice, ari ngaho wibaza ko ari ugutekereza gusanzwe, ugaca utangura kubona ko hashobora kuba harimwo ikibazo. Mbega wewe vyifashe gute? Ntituriko dutanga iyi nkuru kugira ngo turyoherwe gusa tube turamara umwanya, ni kugira ngo ukumva aya majambo uheze wumve inzira wocamo kugira ngo ivyo uriko uracamwo ntibikuvyarire urupfu, ntibikuvyarire kwanka ubuzima, ariko bibandanye biguha ingoga zo kugururira ubuzima muri uyo mwana ufise. Ashobora kuba ari autisme, ashobora kuba ari ubumuga butandukanye, ariko igikuru iteka ryacu twese, urukundo kuri twese. Benita, wakoze cyane kuza kuri Axia Vibes TV. Nibyo usanzwe uri mu bagenzi bayo, ariko ntibyoroshe gusangiza abantu ubuzima nk'ubu, ariko wumve yuko kwemera kubusangiza abandi uri kuravyara ubuzima kuri wewe no kuba ariko baratwumviriza n'abazotwumviriza. Murabonye ivyo bimenyetso bigiye birongerekana, haragezaho iyo ababaye atangura kwikubita, atangura kwikomeretsa, atangura kwibabaza. Kwa muganga vyagenze gute? Ko bari bababwiye bati arashobora kutavuga ariko atari autisme. Vyaciye ikiyago ca mwebwe n'abaganga caciye kibandanya gute? Ego twarasubiye turabwira abo kwa muganga, iyo no kwita dispensaire ni Burundi, turababwira ati ibi bimeze gutya. Baca basubira baratubwira ati birashobora kuva ku mvo nyinshi, kubera atari bo kubisanzwe babiraba, bategerezwa guca barungika ico nita remise kubabiraba. Rero uvuga ivyo mwayaze, ivyo babonye ku mwana bakavyandika neza, bakaca babirungikira abo bajejwe kuraba yuko umwana afise autisme. Donc nk'abahinga muri autisme. Ego nivyo abatamenyereye iki gihugu ca Suède, nuko umuganga wese afise ico ajejwe. Bafise médecine novuga iri compartimente, ari ujejwe amafyigo, ahejeje ivy'amafyigo akurungika kujejwe igitigo, ari uhejeje ari amaso akakurungika kujejwe amaso. Niko mbona ubuvuzi bwo ngaha bumeze, nta winjirira uwundi. Ivyo rero birashobora gutuma umuntu agenda ku bitaro vyinshi bitandukanye. Ako karagaciyemwo, mubandanye Beni. Ego cyane. Bacatubwira ati icyo dushobora gukora no kubandikira tukabibarungikira, hanyuma tugaca turindira rero ko badutumako. Muga muri uwo mwanya ntitwagumye twicaye, twararondeye jewe na Frank na Neto, turaja kuri internet, turandika ayo ma symptômes yose tubona afise, agaca turungika kuri autisme. Tukabona yuko umwana agomba kuba afise ico twita autisme. Autisme nayo si ibintu twari tumenyereye i Burundi, muga twarabona yuko atari ikintu coroshe. Tuce dutangura kurondera uko twebwe ico twokora mu kurindira yuko badutumako. Muri uwo mwanya rero turindiriye, hariho ahantu bari batanguye mu gisagara ca Stockholm, kubera umwanya wo kurindira yuko baraba abo bana ba autisme canke abana bafite ikindi kibazo ca ADHD, bita ADHD, ni umwanya muremure wo kurindira. Rero aho muri Stockholm yari abantu babiri bavyigiye
bafasha abo bana kubagirisha ama exercice imyimenyerezo rero warashobora kwiyandikisha uvyifuza ukajayo tutarishe rero kubera twashaka ingene tumufasha Kaylin mu kurindira twariyandikishije cyo dutangura twamaze amezi ashika nka 3 tugenda Stockholm gatatu mu ndwi amasaha 2 n'igice kugenda amasaha 2 n'igice kugaruka Kaylin akahamara iminota 35 ku kazi baraborohereje ico gihe jewe nariga na Frank yariga urumva twarashobora kuvuga ku ishuri canke tugasiba ku ishuri twarakuranwa netamutwaye 2 nje nkamutwara 1 ura yuko ubufashanye hagati y'umupfasoni n'umushingantahe igihe hashitse ikibazo c'ingwara iyo ariyo yose ku mwana nahitoba ari byo bijanye na autisme ubufatanye hagati y'umushingantahe n'umupfasoni ngira ni ikintu gikomeye gose ikintu gikomeye cyane ni ikintu gikomeye cyane kubera bisaba inguvu nyinshi ubigize uri wenyene uraruha ugasanga hariho n'ibyo udashoboye gushikako ego Imana ihezagire abo bubatse hashitse aba bana batandukanye n'abandi bafise amamaladi ni ukuvuga ingwara tutamenyereye cyangwa ubumuga tutamenyereye umushingantahe n'umupfasoni bakabandanya bunze ubumwe ariko dutera intege naho byashitse ugasanga umwe biramuremereye akabitana uwundi sinzi kwabo ataco wogenda ubabwiye tukiri ngaha akuri ico ciyumviro cyo gufashanya hagati y'umushingantahe n'umupfasoni ego nababwira ko ari ikintu nkuko nanabivuze birakenewe cyane cyane gose ariko abantu twakira ibintu gutandukanye kenshi ibyo maze kubona usanga uwutanye ibintu uwundi mugenzi we ni wa wundi adashaka kwakira ngo abibone ico kintu ico akora nimba iyo ngwara yibona ugasanga muri uwo mwanya wiwe ntariko arakira ubwo buba barafise muri we kuko kugira utangure gukora nuko uba wamaze kwemera yuko ico kibazo kirahari dukora iki nihandi bavuga bati kwakira ingwara ukayiha izina ukavuga uti jewe ndafise diabete jewe ndafise iyi ngwara n'umuti wa mbere ego rero nko kuri izo ngwara canke sinzi ko noyita ingwara reka tube turitiza iryo jambo naho muga usanga umengo mu mico yacu abarundi ariko no mu mico y'abandi ariko cane cane iwacu ingwara yose womengo birateye isoni nakuze mbona umengo ingwara idateye isoni ni malaria gusa ariko izindi zose zari ingwara ziteye isoni hari akantu babaye amacinya korera yoho kandi ari ibintu byaba bivuye ku bucafu abantu bose rero yari malaria gusa bagwaye iyo hageze kuri izi ngwara akaba rero kugira isoni nibaza rero ko no mu bubatse ico kintu c'ukwanka kuko kitaba gihuye n'indoto ya muntu nibaza ko gishobora kuba igitsitaza kidasanzwe cyane gose gashobora kuba igitsitaza kubera nkuko bivuze umuntu uko turemwe witegura kuvyara umwana kandi umwana akomeye rero imbere yawe ugacu uronka ico neta nibaza ari bigeragezwa ariko no vyita haje umwana akeneye by'ukuri yuko tumufasha ntuzi ingene umufasha ntuzi ngo bizomara igihe kingana gute ni ibintu bibaye bishasha kwakira biba bigoye atari mutima mweranda wenyene avyikoreye
mutima mweranda umutima mweranda ukwemera Ego. kubyara ubuzima Mm. ego muri uyu mwanya murarindiriye mugenda kenshi muri Stockholm 3 mu ndwi muri uyu mwanya wo kurindira Beni niyo twagirishije examen yindi ingwara iyo ari yo yose bageze kuri izi ngwara zozo nka cancer n'izindi uyu mwanya wo kurindira ni umwanya utuntuza cyane mwe mwari mwagiye muba murabanza muraja no kuri internet kuko muri generation ishobora gukoresha ibi vyuma vya none uyu mwanya wo kurindira mwawubayemwo gute uwo mwanya wo kurinda nta mwanya woroshe kuko aho twari tukiko turarindira Keri yaciye atangura kuza araryama nabi aryama amasaha make cyane navyo nyene byaradukubita rero byaratuvuna cyane uno munsi twaraba mu kanyamuneza ejo ugasanga uri hasi ariko icyo nshima Imana jewe na Neto ntitwigeze tuba hamwe igihe jewe naba numva ingufu zagiye Neto zaba ziri hejuru igihe Neto zaba zagiye jewe zaba ziri hejuru ngo mu rugo no kuduzanya rero Imana nukuri yaradufashije twagiye turaduzanya ndushe yarambye ati genda uryame je ndamuraba ndarara iryo joro nicaye naho twazinduka tuja ku kazi nanje gutyo onye rero aho twari tukirindiriye harageze hano twarushe rwose tuce turiyandikirira abo bavuzi baraba ivyo vya autisme ntitwavuye tukirindira yuko baza kutubwira baza kutwironderera tuce turandika mail turavuga tuti twarabajije kabiri kose baravuga ko barungitse ubunye afise ibi ntaryama ashavuye arikubita ntakina n'abandi bana ntavuga ntakuraba mu maso naco kirimo mu masantome y'abantu bafise autisme nta kwitaba umuhamagaye turabidondagura byose tuce turavuga ati twebwe twibaza yuko umwana wacu ashobora kuba afise autisme naho akiri mutoya turabasavye rero mutwakire ntivyatevye ni umudamu yaciye adutelefona bukeye wanashaka aranasaba imbabazi aravuga ati iyo dosiye yanyu nibaza ko yagiye ahandi kubera ntayo ndiko ndabona ati mugabo tubonye ivyo mwatubwiye turashaka guhura n'uwo mwana bice bibona rero gutangura kuko twari twabajije no kw'ishuri bacatubwira ati twari twibaza yuko afite ingorane yo mu matwi kubera bamuhamagaye ntiyitaba ariko ntibigeze biyumvira kure nuko ushaka kubaza yuko ari autisme uriko uravuga ico kintu ku bariko baratwumviriza baturaba novuga nti abaganga ba mbere ni mama yakuvyaye ni papa yakuvyaye urumva yuko mwebwe mwararondeye ntimwigeze mwicara mukabona akantu kose muraheza mwebwe nyine murashikaho muvuga muti ntitwokwirirwa turarindira naho tutabifitiye impamyabushobozi turabona yuko umwana afise iki kibazo ngira ivyo vyofasha mwebwe abavyeyi muriko muradukurikirana umwana ntarinda kugira autisme gusa hari iyo autisme tuvuga classique ariko burya autisme ziri ubwoko bwinshi ubumuga buri ubwoko bwinshi rero ikiyaga urukundo rw'abavyeyi n'abana iryo jisho ry'umuvyeyi riraba rikabona kure k'umwana ataganira n'abandi k'umwana hariho ikintu hanyuma ariko kandi cane cane gikomeye nk'umuvyeyi aba yipfuza ko vyogenda neza umuvyeyi ntabe muri deni ntushake kuvuga to ya ntaco bimeze neza